إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وإمداد يدهم إلى هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي لا نبي بعده. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wejangan-wejangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar Suara Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. فصل في آداب الاستعداد لسائر الصلوات. Ini suatu pasal pada menyatakan adab menyediakan bagi segala sembahyang. Jadi kalau handak sembahyang tu disediakan dahulu. Nang apa-apa nang handak nang digawi. Jadi persiapan. Ini adab persiapan bagi segala sembahyang. Bermula sunat engkau tidur daripada waktu qailulah, yaitu dahulu daripada gelincir matahari, karena tidur pada waktu itu menulung akan bangun pada malam karena mengerjakan sembahyang tahajud atau karena berjaga pada buat kebaikan yang lain daripada sembahyang tahajud. Jadi kita sunat tidur waktu qailulah. Nah, ingatakan tu Mas Rida ai. Waktu qailulah, lain kae, lain. Qailulah ngarannya. Qailulah ini sebahagian ulama mengatakan jamnya jam 11-an. Jam 11 guring, jadi kena zuhur bangun lah. Nah, itu qailulah. Jadi di antara ulama situ menyiapkan gasan sembahyang tahajud malam. Nya kena bangun malam tak. Nah, orang nang biasanya tidur sekitar jam 11-an. Misalnya handak anu jam setengah 11 nih pina talawas guring lah. Setengah 11, jadi kena parak zuhur bangun. Nah, itu yang disebut dengan qailulah. Nah, kalau handak pina guring lah. Kadada paulahan jua urang bahari. Ya lah, guring naman qailulah. Nah, jadi berniat di situ, nah, supaya apa? Bangun pada malam. Supaya apa? Supaya mengerjakan sembahyang tahajud. Nah, ini ngaran menyiapakan. Mun kita kada siapakan, nah, kaya apa kena? Sama kita hidup. Amun hidup kita ini kada disiapakan, kaya apa kena di akhirat? Menghadapi alam kubur saja gelisah. Makanya orang takutan mati. Nah, karena apa? Belum siap lagi, cah. Belum banyak lagi amal guru aja, kaina aja dulu kita. Ada handak belewas di dunia. Nah, jadi di dunia ini tempatnya aja, tempat kita bercucuk tanam. Ad-dunya mazra'atul akhirah, Dunia ini tampat bacucuk tanam. Nah, jadi kalau handak bacucuk tanam ini, gawiannya napa? Nah, digawi amal ibadah. Seperti Syekh Saman sidin, begawian sidin. Mulai bangun malam, nah, bangun malam sidin digawi sidin. Jam 4, setengah 4, jam 3, orang malam tuh deh. Sampai subuh, kemudian ratib subuh, nah, berjamaah. Setelah bawirid tuntung, kemudian baamal pulang ratib subuh. Tu gawian Syekh Saman. Nah, mun handak menuruti, bagus. Nah, lalu kaina ketika jam setengah 7, maka bangkitlah Syekh Saman itu sembahyang sunat isyraq dua rakaat. Jadi, usalli sunnatal isyraqi rak'ataini lillahi ta'ala. Ayatnya qul ya, nang kedua qul huwallah. Nah, kalau di dalam hadis, barang siapa mengamalkan itu, sembahyang subuh berjamaah, kemudian dengan wirid-wirid, terus disambung dengan zikir kepada Allah, baik itu salawat, baik itu Quran, baik itu istighfar nang dibacanya, sampai jam setengah 7, maka inya bangkit sembahyang sunat isyraq dua rakaat, pahalanya sama bahaji baumrah. Ya lah, langsung lah dipadahakan sudah tuh. Yang tadahulu, yang tadahulu sudah jua dipadahakan. Imbah nu kada kaingatan pang, nya kada tapi maamal lalu kada kaingatan. Nah, amunnya kawa tuh deh, sakali-kali barang lah diamalakan. Nah, lawan amalannya Syekh Saman. Amalan Syekh Saman tu, Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma jubur ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Empat kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh. Jangan disalangi dengan pandiran dunia, maka orang tersebut jumlahnya martabat wali kutub. Nah, jadi termasuk kita, nah, martabat wali kutub. Amalannya kada banyak, empat kali aja. Ya lah, cuman kada terbaca, han, tapi handak wali. Ya, baca aja kada. Ini martabat nih. Martabat itu sama kedudukannya. Nah, ya lah. Nang ngaran sama itu kaya bus jua ya lah. Pina sama itu kaya bus ja. Nah, sama tuh berarti posisinya. Nah, itu amalan sidin. Amalan Syekh Saman. Jadi dia beramal kita nih disiapakan loh. Nah, lalu kita handak ke akhirat disiapakan. Maka kita ini kalau ibarat umur lah, dilawasakan, dibanyakakan paribahasanya tu tah 200 umur. Nah, apa wahini kada ada lagi nang tah 200, 100 haja ngalih mencari. Apalagi tah dua. Ya lah. Nah, itu dilawasakan sudah. Ya. Nah, kalau di akhirat khalidina fiha, kekal di dalamnya, baik surga, baik neraka, kekal. Kada bematian. Nah, hancaknya bemati lah, ampih cerita, ampih kisahnya. Ada kita nang di dunia ini, nah, tiada ada, ada kadada pulang. Nah, itu yang dunia. Tapi kalau akhirat khalidina fiha. Nah, di dunia ini asalnya kadada hulu, kada bangsol lagi urangnya, ya. Sudah nyiar-nyiarnya bangsol. Nah, imbah bangsol, nah apa pulang? Ditunggunya itu mati. Nah, lalu mancari sangu, gasan besangu menuju negeri akhirat. Nah, kalau kita di dunia ini menuju apa lah? Menuju alam kubur ngarannya. Nah, alam kubur itu, bila di alam kubur itu sudah sedih, ke akhiratnya sedih jua lah. Itu tanda-tanda. Yalah, bila nyamannya dalam kubur, akhiratnya pacangan nyaman jua sudah. Ini apa? Di dalam kubur aja digapit oleh bumi. Nah, kada sanggup bumi, apa, masa manggapit, ya kah? Nah, ada nang kaluar selangkah kiri ke selangkah kanan, macam-macam sudah. Nah, supaya apa? Supaya kita ini sadar, sadar kah kada kah? Basangu kah kada kah? Nah, makanya orang nang handak apa? Handak sembahyang, inya basangu ja, basangu waktu qailulah tadi. Nah lah, si Saman pun beamaliah jua sidin, aulia Allah ta. Nah, kita ini gak wali kada titelnya, apa kada, keturunan anu kada. Ya lah. Nah, gitu gin handak parai. Han. Orang nang batital-tital haja gin rajin, ya lah. Kita ngini kada sing titalan, pina pangoler jua. Ya lah. Nah, artinya minimal nang wajib barang lah. Ya lah, umpama kada sanggup misalnya han sambahyang sunat-sunat guru ai ulun, nya nang ngaran ulun ni guru ai pangulir. Nah, wajibnya jangan tertinggal. Nah, nang wajibnya jangan ketinggalan, ya lah. Nah, nang wajib ini jangan ketinggalan. Karena nang wajib ini berkewajiban dahulu. Maka bilanya itu kada dilaksanakan, lalu mendapatkan dosa, lalu dosa siksa. Maka sudah dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran, bila sudah hancur nih, hancur awak nih, hancur. Kalau pang kada merasa sakit, merasa sakitnya kuciak-kuciak. Lah, kuciak-kuciaknya. Nah, bahkan di alam kubur, azab kubur pun ada. Belum lagi naik ke padang mahsyar, belum lagi apa, melihati neraka surga, belum. Hanyar azab apa, alam kubur, azab kubur ada situ. Wa anna azabahu haq. Bubuhan talakian rajin lah. Wa anna azabahu haq, dan bahwasanya azab kubur itu benar. Bila orang kada percaya dengan azab kubur, nya kupur tu bari orangnya. Nah, ya, kafirnya nya. Artinya kada percaya nih. Orang kada percaya berarti orang tu kada beriman. Kita ini percaya dengan azabnya kubur. Itu diazab. Ada jua nang dalam kubur senang, beluas. Ya lah, padahal pada zahirnya lah kipit tah. Kipit kubur ni ta. Kada ada. Beisian ngapa kada ada dalam kubur. Hanyar pas-pasan awak digitingakan ha pulang. Han, daripada kahalusan kubur. Ya lah, digitingakan pulang. Han, itu gin handak baharat-harat manusia kita nih. Ya lah, ingatakan matinya itu nah apa nang dibawa. Harta tertinggal. Bini nang bungas. Ya lah, make upnya nang dua kilan. Misalnya Mas Rida ai, ya lah, tatinggal jua. Han, urang pulang mewarisnya. Ya. Amun pulang nang laki, ha, ya lah, han, urang jua pulang. Tinggal. Urang pulang jua nang mawaris laki. Han, dinto lah. Lah, nang bini meninggal, han. Laki diwaris urang jua pulang. Ya lah. Nah, jadi kita itu ingatakan nang gasan sangu, basangu dulu. Ya lah. Makanya gawian Syekh Saman itu mulai jam malam, nah, tengah malam lah, sampai subuh, sampai terus sembahyang sunat isyraq, terus lagi sembahyang sunat duha sidin. Lalu menyibukkan dengan ibadah kepada Allah. Kita ini, nah, menyiapakan jua waktu gasan sembahyang sunat engkau tidur pada waktu qailulah, yaitu dahulu daripada gelincir matahari. Artinya belum tengah hari kita bedahulu guring. Nah, itu ngarannya apa? Bedahulu anu lah, bedahulu bersiap. Karena tidur pada waktu itu menolong akan bangun pada malam. Supaya apa? Supaya tabangun tengah malam. Nah, pada malam karena mengerjakan sembahyang tahajud atau karena berjaga pada berbuat kebaikan yang lain daripada sembahyang tahajud. Supaya apa? Supaya beramal yang lain. Baik baca Yasin, baca Al-Quran dan lain sebagainya, baca zikir, istighfar. Nah, itu supaya terjaga di situ. Lantaran apa tadi? Disuruh sembahyang, apa? Disuruh tidur, qailulah tadi. Adapun tidur pada waktu itu dengan tiada berbuat ibadah pada malam, maka yaitu seperti orang makan sahur dengan tiada puasa. maka yaitu tiada berfaidah. Han. Maksudnya guring lah, tapi sakalinya malamnya kada baamal baibadah sidin tadi. Itu sama diumpamakan orang makan sahur dengan tiada puasa, maka yaitu tiada berfaidah. Han, kada faidahnya. Yalah. Dan hendaklah engkau bangun dahulu daripada waktu zuhur, supaya engkau bersedia mengerjakan sembahyang zuhur pada awal waktu. Setelah itu, maka hendaklah engkau mengambil air sembahyang. Nah, lalu kita mengambil air sembahyang. Kemudian maka sembahyang engkau dua rakaat sunnatul wudu. Nah, jadi usalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, jadi situ berniat lah sembahyang sunat wudu. Maka lalu pergi ke masjid, dan apabila sampai engkau ke masjid, maka sembahyang engkau dua rakaat, itu namanya tahiyatul masjid. Nah, sembahyang tahiyatul masjid pulang. Dan apabila engkau dengar akan yang bang lah, nah, azan, maka hendaklah engkau jawab akan dia. Ya, nang menjawab azan lah. Nah, setelah itu sudah tahiyatul masjid, kemudian orang ada azan, maka pian jawablah azannya tadi. Kemudian maka sembahyang ampat rakaat dahulu daripada zuhur. Nah, ya nang sembahyang ampat rakaat nah. Nah, jadi sembahyang ampat rakaat dahulu daripada zuhur tu semuanya itu sunnatun muakkadun, sunnat muakkad pada ahlus sufi. Jadi ahlus sufi mengatakan bahwa sembahyang sebelum zuhur itu ampat rakaat dahulu daripada zuhur, semuanya itu sunnatun muakkadun, sunnat muakkad. Nah, ujar ahlus sufi. Karena apa? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla zuhri arba'an kana ka'itqi raqabatin min bani Ismail." Ini hadis Nabi. Barang siapa sembahyang, sembahyang siman tadi, barang siapa sembahyang dahulu daripada zuhur ampat rakaat, artinya sebelum sembahyang zuhur, sembahyangnya sembahyang sunat ampat rakaat, niscaya adalah ia seperti memerdekakan seorang hamba daripada anak Bani Ismail. Han. Itu fadilatnya. Fadilatnya orang itu tadi memerdekakan seorang hamba. Nah, apa larang seorang hamba ini dimerdekakan? Nah, bahari lah. Berapa dinar bahari kada tahu hitungannya. Cuman orang nang memerdekakan hamba, saitu pahalanya tadi. Sama seperti memerdekakan seorang hamba daripada anak Bani Ismail. Han. Jadi bahuan bahari itu ada Bani Ismail, ada Bani Nazar, bahuan Bani Adnan, macam-macam ngarannya. Han, kaya kita di sini lah kampung ngarannya. Ini Tumpukan Banyu, ada Sungai Pinang. Nah, ada Bayanan itu lah. Nah, itu ngarannya anu apa, masing-masing desa. Nah, ada desa, ada kecamatan. Bahari kan dusun-dusun lah. Buhan bani-bani. Nah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'an qabla zuhri ghafara dzunubahu yaumahu dzalik." Barang siapa, ujar Nabi kita, sembahyang ampat rakaat dahulu daripada zuhur, sebelum sembahyang zuhur inya sembahyang ampat rakaat sunat, niscaya diampuni dosanya pada harinya itu. Han, hari itu diampuni oleh Allah dosanya. Ha, keuntungan lah. Keuntungan orang nang sembahyang ampat rakaat, nang sembahyang dua kada ada fadilat lagi di sini. Ya, ini nang ada nang ampat. Nang ampat rakaat. Dinapa guru jah menggawinya? Nah, lalu kita sembahyang seperti biasa, cuman tahiyat awalnya langsung naik, kada tahiyat awal. Nah, jadi langsung naik ampat. Nah, kalau handak dua-dua, kada apa-apa jua. Nah, ada jumlahnya ampat rakaat. Cuman biasanya kalau siang boleh. Nah, jadi kalau siang boleh ampat langsung. Tapi kalau malam, nah itu kada boleh lah. Nah, jadi dua-dua aja. Sama sembahyang tasbih. Kalau sembahyang tasbih malam, tu kada kawa langsung sakali ampat. Nah, jadi dua-dua aja. Nah, tapi kalau apa, siang sembahyang tasbih boleh ke ampat rakaatnya. Nah, jadi sama pian kalau di sini dikatakan ampat rakaat, tapi apa, siang, nah itu boleh aja sekali ampat. Tapi kalau misalnya dikatakan orang karena jar sembahyang seperti apa, ya, sembahyang isya ada ampat rakaat, fadilatnya ini, ini, ini. Nah, itu sembahyangnya dua-dua aja tak. Jangan keempatnya. Nah, jadi kalau siang boleh arba'an, ampat. Jadi ujar Nabi, "Man shalla qabla zuhri arba'an, man shalla arba'an qabla zuhri ghafara dzunubahu yaumahu dzalik." Barang siapa sembahyang ampat rakaat dahulu daripada zuhur, niscaya diampuni dosanya pada harinya itu. Ya, keuntungan kalo. Amun kita saban hari nyata diampuni Allah. Kita nih mangarjakan saban hari, ya kan, ini setiap hari nih. Apa? Dosanya pada harinya itu. Ha, dosanya pada harinya itu. Jadi pada hari itu, makanya ghafara dzunubahu, telah mengampuni dzunubahu, mengampuni Allah dzunubahu akan dosa-dosanya orang nang mengerjakan sembahyang zuhur ampat rakaat, yaumahu, pada hari itu. Jadi kalau kita setiap hari, setiap hari, setiap hari jua apa? Diampuni oleh Allah dosa kita. Nah, jadi kalau diampuni dosa kita, makanya orang nang bertobat itu kawaladathu ummuh, seperti bayi baru lahir. Orang nang baru lahir itu itihi sidin. Ya Allah, kada banyak dosa. Adakah berdosa? Belum. Kenapa? Hanyar. Hanyar lahir. Hah? Han, untung kalau gitu lah. Untung itu ngarannya. Ya lah, seperti kita mengerjakan ini tadi, untung itu nih apa? Dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari itu. Kalau kita sembahyang hari-hari, nyata diampuni oleh Allah hari-hari kita sembahyang. Cuman tadi ampat rakaat. Bertambah dua sedikit lah tambahannya lah. Nah, cuma guru ai nang ngaran kulir, kada kawa jua kita lah. Itu gin untung guru aja dua, bahanu gin lulus jua dua nih. Ya lah. Ha. Anu pang guru ja mun kada tasambahyang. Nah, cuma nang wajibnya barang. Nah, nang wajib tu jangan sampai ketinggalan ini nah, nang wajibnya. Nah, itu bahaya lah. Bahayanya apa ya? Bahayanya kalau termasuk yang di dalam Al-Quran, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin. Ujar malaikat Malik, "Nangapa ini bejurut-jurut masuk ke dalam neraka sakar nih?" Nah, sekalinya bubuhan nang bejurut-jurut ini mangakunya basuara. Nah, kalau itu nang alih basuara. Jadi apa? Kadada nang kisah ka naraka itu batimbai limpat ka surga, kadada. Jadi kita nang manjuuk nah datang, kaina dipanggil, ada nang dipanggil, ada suara macam-macam. Yalah, ada nang suara ini, itu karena panggilan. Ada yang ini manjuuk masuk ke dalam neraka sakar. "Ma salakakum fi saqar?" Napa pian nih handak masuk ke dalam neraka sakar nih, bejurut-jurut nih masuk ke dalam neraka sakar? Lalu berkata mereka nang bejurut tadi, "Qalu lam naku minal musallin." Kami ngini malaikat ai nang kada sembahyangnya. Ha, jar malaikat Malik nih. Pas banar. Pas itu masuk kita. Nah, jadi kada nang alih kada. Kalau pang misalnya batimbai inya banu ada pulang lah. Batimbai ja. Tapi buhan Alabio dah oleh karena batimbai kala lah. Nah, Tamiang ada aja kan hadir lah. Nah, jadi artinya apa? Kada batimbai saurang nang manjuuk masuk lah. Nah, lalu inya pulang manjawab, qalu lam naku minal musallin, kami ngini malaikat kada sembahyangnya. Cocok aja deh ta. Pas kita. Nah, ini nang kita khawatirakannya. Nah, jadi ibarat basasadikitan nah, nang wajib barang lah. Jangan ditinggal-tinggal nih tah. Ya lah. Sahapapun sibuknya kita, nah, jangan katinggalan. Nah, itu nang diutamakan lah. Maraha misalnya umpama pangulir jua sudah nih. Ii, kabangatan kulir. Ayo nang itu barang, bunyi zuhur sampai sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, apa, isya sembahyang, subuh sembahyang. Nang mana lagi kaya puasa, puasa. Nah, nang mana nang wajibnya ta? Kaya jakat, jakat nang wajib dah. Nah, nang masuk wajibnya nih. Ngitu nang digawi barang, ya kah? Nah, bencep lah. Artinya padahal kada lawas kita. Kada lawas, jala dilawasakan 5 menit lah. Kada habis ruko sebilah ta. Kalau urang nang baruko lah, urang baruko kada habis. Masih kawa lagi istilahnya tuh. Nah, artinya kada habis ruko, sudah tuntung sembahyang 5 menit lah. Nah, dilawasakan ya lah lima, mun kaya kilat jangan jua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tuntung. Artinya apa? Kalau pina gawiannya pulang kada pas. Nah, jadi apa? Belajarlah. Nah, jadi nang wajib supaya jangan katinggalan. Itulah. Jadi sayang kita, ya. Artinya kalau menganggap kaina-kaina itu pian karasi aja. Kenapa? Itu tipu daya syaitan. Tipu daya syaitan ini merupakan apa? Musuh nang kita bujur-bujur menganggap kepada syaitan itu musuhnya. Inna syaitana lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya syaitan itu musuh yang paling nyata. Jadi jangan dianggap remeh-remeh lagi, pokoknya musuh. Ha, cara bahasa urang tu lah musuh kabubuyutan gitu dah. Nah, jadi musuh kabubuyutan tatap kita mengatakan bahwa musuh kita. Karena apa? Setan bisa membujuk. Kaina gin seorang anum napa bah? Banyak lagi, kumpulakan ha dulu duit. Nah, nukar pulang toko sebuah. Kaina nukar pulang toko. Nah, siapa nang di anu? Nang ditinggali ini siapa? Yalah. Nang ditinggali siapa? Bila seorang mati kan habis. Maka tanggung jawabnya itu tanggung jawab ampun duit. Ini tanggung jawabnya ampun duit. Pian mati, nang mawaris ngapa adanya badindang banar eh. Lah ya siapa nang rugi? Amun kita kada badahulu basangu. Nah, makanya dunia mazra'atul akhirah. Dunia itu tampat bacucuk tanam, tampat basangu kagasan negeri akhirat. Amun kita kada siap-siap, lah manyiapakan kaina setan tu, jar setan kaina tu ulahakan hulu gasan anak. Cari pulang duitnya, ana mancari pulang. Saurang kalah kada kawa manuntut ilmu lagi, kada kawa baca Quran lagi, kada kawa basadakah lagi karena sibuk. Nya nang kada kawa basadakah ini nang ngaran sibuk lah. Ada urang minta sadakah, kaina gin nya, kalaur. Heh, ini tadi basadakah, sibuk lalu. Ya lah. Nah, cakanya bah, aku aur manimbai sakabat nih, itu bagus aja. Nah, timbai sakabat ya lah. Nah, itu baik ngarannya. Ya Allah sambil lalu ya. Nah, artinya apa? Nah, itulah kasibukan. Kasibukan kita ini bertambah terus. Saking banyaknya bertambah pula. Ayo ha, nang ngaran dunia itu kaitannya. Jadi sasar naik, sasar naik jua nya. Nah, itihi kada mau ampih lah, kada mau ampih. Ngaran tu dunia ngaran sudah. Nah, jadi dunia ini kada mau ampih bila sabuah mobil handak dua, dua handak tiga, tiga handak ampat. Itu rumah sabuah handak dua, dua handak tiga. Toko kaitu jua. Ngapa aja itu? Nah. Kalau pang nang 10 aja handak sabuah aja. Sabuah gin ja diberiakan beritaan nang sisanya ya kan. Nah, sisanya sabuah aja. Nah, itu bagus lah. Nah, diberiakan, beriakan ke pesantren, diberiakan ke mana-mana. Nah, itu baik kan ya. Ya lah, untuk agama gasan sangu. Nah, itu baik ngarannya itu lah. Nah, ngini nang artinya ngapa nang sangu kita nih? Nah, jadi behimat karena iblis syaitan ini bisa menggoda kaina gen. Ikam bila sudah tuntung ini nah hanyar umpat mangaji, umpat nuntut ilmu, umpat bededangar. Nah, gitu. Tapi begitu kaina sudah berhasil, lalu tatap ai kulir jua. Nah, itu gara-garanya tuh deh. Nah, jadi kita beramal barang nih. Man shalla arba'an qabla zuhri ghafara dzunubahu yaumahu dzalik. Barang siapa sembahyang empat rakaat dahulu daripada zuhur, niscaya diampuni dosanya pada harinya itu. Nah, bila itu apa? Saban hari untung. Setelah itu maka sembahyang fardu zuhur serta imam. Hanyar sembahyang zuhur. Nah, beimaman. Kemudian maka sembahyang engkau empat rakaat, kemudian daripada zuhur. Nah, ini imbah zuhurnya pulang. Tadi sebelum zuhur, ada ini sesudah imbah sembahyang zuhur, ada lagi sunat. Nah, biasanya kan kita dua-dua aja lah. Sebelum zuhur dua, sesudah zuhur dua. Ini fadilat nang ampat. Nah, kalau orang maamalakan, nah, ya lah. Anu guru ai kada kawa rutin, ya sekali-sekali, imbah anu kena dihalat-halat sekali pulang lah. Nah, atau perlu apa setiap kali. Nah, itu masalahnya apa? Diampuni dosa. Kita ini setiap hari berdosa. Ya lah. Kada nang dosa kita, dosa lupa nyata sudah tak. Dosa lupa lawan Tuhan nih. Nang kita melupakan Allah nih. Itu setiap hari. Kenapa? Paling banu sembahyang lah. Itu gin amun jua. Imbah anu baya Allahu Akbar, terabang sudah. Kada ingat lagi sembahyang. Napa nih, ke mana-mana arahnya. Ya lah. Nah, itu apa lagi nah kada sembahyang. Waktu dalam sembahyang aja sudah lupa kepada Allah. Apalagi umur apa? 24 jam nih, ke mana kita posisinya? Nah, lalu kita itu zahirnya barang yang bagus, artinya mengerjakan sembahyang, kemudian berzikir, baca salawat, istighfar, dan lain sebagainya yang digawe. Nah, itu barang ulah. Nah, ini ngarannya apa? Mahilangi nih, mahilangi dosa-dosa kita setiap hari. Apalagi kita cangang melihat orang, nah, melihat perempuan. Nah, bahari Mas Rida ai lagi timpu bahapalan apa Quran lah. Jadi bilanya anu melihat bebinian nang pina ngapang ujar urang tak singlit tangan panjang Mas Rida ai. Jadi nang ngaran singlit tangan panjang ini artinya apa? Bajunya handap, kalihatan katiak, kalihatan nang berdua itu, apa berdua itu? Susah nah Mas Rida pas kalihatan itu. Jadi jar kakawanan, bah iya pulang, dua juz pulang hilang. Nah, hilang hafalan dua juz. Kan lantaran melihat ngitu kabus, kabus Quran. Ya lah, hafalan bisa dihilang. Ya lah. Nah, itu artinya apa? Lantaran melihat tadi. Nah, jadi melihat ini termasuk dosa lalu kita. Nang ampun anu pang, nang ampun ulagah. Bedosa jua nya, ampun ulagah ngarannya saurang betampai-tampai. Ya lah, apalagi wayahini HP. Masya Allah. Kada kawa kita membayangkan sudah. Jadi nang mana beisian HP, ya lah. Artinya apa? Jangan sampai membuat orang berdosa, ya kan? Karena bila kita membuka aurat tuh orang membuka, umo jar sidin, ampun sidin ninto aja, bungasan ai aja. Nah, itu berdosa sudah kita. Siapa nang berdosa? Nang ampun gawi berdosa jua. Nah, itu nang kada apa, kada karasaan. Nah, kalau kita ini pamer-pamer, membuka aurat apa, itu kaina mati tuh deh. Nang pamer-pamer tadi mati, nang videonya masih ditonton. Berapa itu masuk tarus ke dalam kubur. Nah, apa masuk dalam kubur? Dosanya. Ha, dosanya nah. Ha, jakanya nang baik lah. Ha, jaka ibarat apa? Orang nang baik itu mengalir dalam kubur nang kebaikan tadi. Ada yang ini dosa nang mengalir, rugi ngarannya. Nah, lalu kemudian maka sembahyang engkau empat rakaat kemudian daripada zuhur. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza ala arba'i raka'atin qabla zuhri wa arba'i ba'daha, harramahullahu 'alan nar." Barang siapa memeliharakan atas sembahyang ampat rakaat dahulu daripada zuhur dan ampat rakaat kemudian daripada zuhur, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya itu atas api neraka. Ini kedua-duanya. Jangan sabuting haja. Nah, ini kedua-duanya. Sebelum zuhur ampat, sesudah zuhur ampat, sembahyang sunat, maka orang tersebut, nah, mendapat apa? Mendapat diharamakan Allah akan jasadnya itu atas api neraka. Kalau haram berarti apa? Masuk surga nyata sudah, Mas Ridai. Nah, itu diamalakan pang, malahan jangan dibaca aja. Diamalakan nih. Nah, kita maamalakan, kalaunya kita handak maamalakan pertama tadi sebelum zuhur ampat rakaat. Cuman itu diampuni oleh Allah dosa harian itu jua. Nah, adapun kita memelihara, memelihara itu berarti kita ini menggawi, jangan sampai kada tegawi. Itu ngarannya memelihara. Memelihara sembahyang zuhur, sebeluman sembahyang zuhur, sembahyang sunat ampat rakaat. Sesudah sembahyang zuhur, sembahyang sunatnya ampat rakaat. Kita pelihara itu jangan sawat tertinggal-tinggal. Maka orang tersebut diharamkan Allah jasadnya itu atas api neraka. Han, ini keuntungannya lah. Nah, kemudian Sahdan, nah, habis pulang kita. Kada kawa Mas Rida sampai di sini pulang, sambung aja gini lah. Nah, jadi mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah kepada kita semua agar kita senantiasa ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.